Наркомани чирӗ обществӑра сарӑлсах пырать. Унӑн витӗмне ытларах ҫамрӑксем кӗрсе ӳкеҫҫӗ. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне хирӗҫ тӑрас тӗллевпе ҫӗршывра ҫирӗп мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ӗмӗрлӗх хупса лартасси таранах. Анчах наркӑмӑш саракансене ку та хӑратмасть. Хальхинче йӗрке хуралӗнче тӑракансем Улатӑрта пурӑнакан пӗр хӗрарӑма тытса чарнӑ. Ҫак 35-ри хӗрарӑм ырӑ мар ӗҫпе аппаланнине вырӑнти йӗрке хуралҫисемпе Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управлени ӗҫченӗсем иртнӗ кӗркуннех асӑрханӑ. Пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тӗрӗслев йӗркеленӗ. Ҫавна май ӑна кӑҫал январь уйӑхӗнчех тытса чарма май килнӗ. Унӑн килӗнче 14 грамм героин тупса палӑртнӑ. Хӗрарӑм хӑй айӑпне тӳрех йышӑннӑ. Наркотик хутӑшне сутма мар хӑйне валли туяннине, хӑрушӑ чирпе 15 ҫул ӗнтӗ чирленине пӗлтернӗ. Сиенлӗ хутӑша Самар облаҫӗнчен кӳрсе килтӗм тенӗ. Халӗ Улатӑрта пурӑнакан хӗрарӑм тӗлӗшпе тӗпчев пырать. Ӑна хирӗҫ ултӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Сӑмах май, ӑна сахалтан та сакӑр ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ.